Kadi anndugol ɲaawooje fii dewe luttuɗe ɗen, salligi e julde e korka e hajju e zakka. Na wonde ma ɗon ɗon kadi hittaagoy, gassaako e ɓaawo muuɗum. No wayi wa miran on, ko tawhiidi on woni miran on ka tumbeteeɗo. Ko dewe ɗen woni piiji tumbeteeɗi ɗin. No anndi si a waɗii miran, a ɗaɓɓii miran meho, a waɗaali ton hay fus, a lurotaa naftorde. Si a heɓii ko waɗetee piiji, ko selbi maa, ko tekki, kono ko bee waɗee e goɗɗum. Si a heɓaali kadi ka waɗaa, ɗon kadi marataako. Donc, ko ɗon woni hakkunde dewe ɗen e tawhiidi on. Bismillahi rahmani rahim. O fuɗɗori ɗum ɗo e innde Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, "Alhamdulillahi, yettoore woodani Allahu." Yettugol, jarnugol, mantugol, coobugol, koohugol, ɗum ɗo woodani Allah. Ko kanko handi e mum. Woni yettoore ko jarnugol goɗɗo so o waɗanii ma ko faalanoɗaa ko, ma a torike mo, o okkoriima ma, o juhriima tun, o bagoriima tun, o waɗaniima. Jarnugol mo ɗon, weltanoo mo, holla welo welo, ko ɗum woni alhamdu, maa ɗum assana'u. Ɗum ɗo woodani Allah subhanahu wa ta'ala, wallifiiɗo deftere woo, ko ɗum ɗo o fuɗɗorta taw. Ko yettugol Allah, jarna Allah, tawde ko Allah hawrindinta e jiyaaɗo makko on waɗugol, yo jiyaaɗo on waɗu ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo. O sifi non, o wi, "Alladi", on Allahu subhanahu wa ta'ala, "qad farada", gondi o farli, alif on ɗo ko lil itlaq, sinaa qad farada. Ko ɓay ko ko yuɓɓa, fii yo hito ngon doƴƴito, o addi alif on ɗon, qad farada. Sinaa qad farada, alif on arata few. O farli alal wara e hoore tagoore nden, winndere nden. Al wara ko yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin e malaa'ikaaɓe ɓen fof, ɗum ɗo fof naati e wara on. O farli e hoore nde tagoore makko ɗo, tawhiidahu, wootinɗingol mo, waɗugol mo gooto. Ɗum ɗo himo farli e hoore meɗen, ko haqqe makko wonɗo e hoore meɗen, no ari non e hadiis Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu anhu, لما كان رديفا للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لم يشرك به شيئا. Tawi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam no ƴetti Mu'aaz ibn Jabalin, no siporti mo, no joɗɗini mo ɓaawo mum e hoore mbaɗɗateeri. O wi'i, "Enee Mu'aaz, hiɗa anndi haqqe Alla wonɗo e hoore jiyaaɓe ɓen, e haqqe jiyaaɓe ɓen wonɗo e hoore Alla?" O wi'i, "Ha, ɗum ɗon ko Alla e Nelaaɗo mum on anndi, min mi anndaa." Nelaaɗo maakani mo, "Awa haqqe Alla wonɗo e hoore jiyaaɓe ɓen on, ko yo ɓe rew mo hara ɓe shirkanaali mo hay huunde, wootiningol mo. Haqqe maɓɓe kamɓe jiyaaɓe ɓen kadi wonɗo e hoore Alla on, ko wonde mo wuuri haa maayi, tawi o shirkanaali Alla fes, o naaday mo aljanna." Idan, Alla farlii e hoore tagoore nden wootiningol mo, waɗugol mo gooto. Ko o gooto ka tagugol, ko o gooto ka inɗe makko e sifaaji makko, ko o gooto kadi ka rewugol. Waɗugol mo gooto ka tagugol, ɗum ɗon tun naadataa goɗɗo Lislaam. Fayda tagoore nden buy no fotti ɗon. Sa lanndike hay shirkooɓe lawnu, sa wi'i ɓe, "ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله." Sa lanndike ɓe ne, o asama, ɗi asama'uuje, ɗe leyɗeele, hombo tagi ɗum? Ɓe ne ko Allah. Bal sa lanndike ɓe ko hombo tagi o, ɓe ne ko Allah. Naa ɗon satteende nden fayda, naa ɗon woni. Satteende nden ko honto woni? Ka ƴettugol dewe ɗen fop waɗana mo kanko Allah. Tawhiidul ibaada. Wootinɗingol dewe ɗen, bi maanaa waɗugol dewe ɗen fuu fii gooto. Ɗum fii Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗoo yeddondiral ngal ari. Ko ɗoo woɓɓe woni jon tawhiidi, woɓɓe waɗi shirku. Ko Ko ɗum waɗi ɗoo no hatonjini anndugol taho, ɓay ko tawhiidul ibaada, waɗugol dewe ɗen fof, waɗana ɗe Alla tun, ɓe annde taw ko honɗum woni dewe, honɗum woni dewal. Ɓay woɓɓe no sikka piiji goo ɗum tontaaka e dewal. Du'aa, hulugol, jortagol, fawagol, ɗaminagol, hirsugol, faabinagol. Piiji buy e ɗii ɗoo, yimɓe no nawira e ɗi jonna e ɗum o jonni o. Ɗoo no foti on tigi o annda ko wi'etee tawhiidi kon tigi, ɓay Alla farli ɗum e hoore jiyaaɓe ɓen. Si Alla wi'i ɗum ɗoo ko farilla e hoore maa, e to anndaa ɗum moƴƴi, waɗaa ɗum kadi jonnitaa mo ɗum. Wa harrada, anndi ɗoo kadi wa harrada. O addi alif on fii yo hito ngon doƴƴito, wela ka njuɓɓudi, o wi'i harrada. Kono alif on ɗoo, si tawii ko an woni e winndude, hara naa yuɓɓugol o alifa addataa mo. Naa ka farada, wonaa ka harrada. Wiyata ko farada, a watta alif. Harrada, wa harridil mu'minina alal qital. Harrada ko hirjingol, ko wakkilgol, ko suusingol, ko encouragugol. Ana uharriduhu ala an yaquma bi kaza wa kaza. Miɗo sono, miɗo sonji mo, miɗo wi'i yo waɗ ɗum ɗo, yo waɗ ɗum ɗo, yo waɗ ɗum ɗo. At-tahrir. No Alla wakkili jiyaaɓe makko ɓen, o farli hoore maɓɓe kadi, o encourage ɓe yo ɓe wootini mo, ɓe waɗa mo kanko tun. Alamtithali amrihi, yo ɓe jogito yamiroore makko nden, yo jogito yamiroore makko nden, o yamiri ɗum ibadahu jiyaaɓe makko ɓen, o yamiri jiyaaɓe makko ɓen kadi, ko o yamiri kon, yo ɓe nangu ɗum, ɓe jogoo, ɓe waɗa. Jogitagol yamiroore Alla, ko waɗugol yamiroore Alla nden. Alla yamiri ɗum ɗon jiyaaɓe makko ɓen, o yamiri ɓe, o farli e hoore maɓɓe yo ɓe wootindin mo, o yamiri ɓe kadi yo ɓe jogito yamiroore makko nden, ɓe gollitira, ɓe huutora. Wonaa wi'ugol hii kono non. Hii kono non moƴƴaa. Hii on tigi o jaɓii yamiroore nden, kono non o jaɓaani gollitirgol ngol. O wi'i, wa khassa, o hertini, bit tawfiiqi, hawrindinnugol ngol e waɗugol ko Alla yamiri kon, o hawrindinni e wootindingol mo ngol, man araadahu, on mo o muuyi e jiyaaɓe makko ɓen. Jooni, jiyaaɓe ɓen fof o farli e hoore maɓɓe wootindingol ngol. Kono ko ɓe fof wootindinni? Naa ɓe fof. Ɗum non ko kanko watta tawfiiq, ko kanko hawrindinnata. Tawi no waawi goɗɗo inna jooni, "Ah, min ɓay mi waɗi shirk, mi wootinaali Alla. Ko Alla woni hawrindinno Alla, hara e ɗon ko mi felaaka. Si Alla hawrindinno Alla, ko honɗum mi mari feere?" Ko dambugal al-qada wal qadar no sewi, no metti, eni yiitugol ɗon hakkunde koddoriyee Alla on e koddoriyee neɗɗo on, no metti sendindirde moƴƴi. Qadariyankooɓe ɓen no yaari wonde piiji ɗin fof ko neɗɗo woni e waɗde, ko neɗɗo desidata, ko neɗɗo waɗanta hoore mum. Jabriyankooɓe ɓen wi'i tigi tigi ay ɗo, Alla wi'i ko o hertini hawrindingol mo o muuyi. Idan, ko Alla watta piiji ɗin fow, goɗɗo maraa feere hay huunde. Neɗɗo kan no wa'i wa écran. Ko ka monitor, ko woni ton ko, ko ɗum yaltata. Écran suɓataa ko honɗum yaltata e muuɗum. Ɓe janngino ɗum non ka kutubu tawhid, wonde no woodi piiji goɗɗi goo ko Alla hoddirta, neɗɗo on alaa ton hay huunde, alaa choix. No woodi goɗɗi goo, Alla no accan neɗɗo on suɓagol, jonni mo doole yo suɓo, si mo faalaa waɗa, si mo añi o acca ɗum. Ko ɗin non o nanngitirta. Summa salaatu, refti julde nden, wassalaamu e kisiyee on, tatra no jokkondiri tun, no jokkondiri ala nabiyyi, ala nabiyyin, e hoore o annabiijo, o addi ala nabiyyi, o waɗi mo tashil, sabu gimol ngol fii wota ɗum ɗaa ɗuuɗu, ɓura ɗum ɗaa ajis on e sadru on. Jaa'ana, on nulaaɗo, maa on annabaajo o addani en bil bushra, welo welo. Julde Alla nden e kisiyee makko on, yo jokkondir wona e hoore oo annabaajo meɗen addanɗo en welwelo. Hombo? Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib. Yo Allah juulu e makko, yo Allah hisin mo. Hara no jokkondiri kadi, naa yo taƴondir few. O addani en welwelo, bil bushra. Ko welwelo honno o addani en? Ani bushra ko wiyetee welwelo, ko humpitande weltinde. Goɗɗo ara inna, "E, sonnaajo maa on jibinii boobo gorko, daɗii danndi, ko welwelo." Awa, ɓiɗɗo maa on naatoyi Amerik. Ɓen ɗum wiyetee bushra, welwelo. O addu en welwelo wonde mo rewi Allah, o laɓɓinii dewe ɗen, o shirkanaali Allah, o naatay aljanna. Welwelo ɓuri ɗum? Ɓuraa ɗum de. Idan o addanii en khabaruuji welɗi. Olle no wi'ee Muhammadin, Muhammad, ɓay ko ala nabiyyin. Jooni oo ɗoo Muhammad ko badal min annabi wa badalu al majruri majrurun ka. Khayri nabiyyin, oo ɗoo kadi ko wasf, ko sifa, as-sifa tatba'u al mawsufa ka. Ɓurɗo moƴƴude e annabaajo ursila nelaaɗo, yani ursila, ɗon kadi si alif on ko lil itlaq, ko li shi'r. Muhammad, ɓurɗo moƴƴude e annabaajo mo Allah nuli, lil aalamiina, wonande tagoore nden. Nelaaɓe ɓe Allah neli e tagoore nden fof, ko oo nulaaɗo arɗo e meɗen addani en e welo, o addani o welwelo, ko o ɓuri moƴƴude. Rahmatan, ka yurmeende, oo ɗoo ko o neliraa, ko sabu yurmeende. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiin. Men neliraali ma si wonaa welwelo wonande tagoore nden. Ko yurmeende. Tafaddulan, ko sabu moƴƴagol e men tun. Ɗun ɗoo no rutti wi'uɓe wonde no farli e Allah yo nulu nulaaɓe ɓen. No woodi e feddeeji goo, ɓe sikki ko jahamiyankooɓe ɓen, kaa ko Mu'tazila, kaa ko Jahamiyya. Woɓɓe ɗoo no fiɓi wonde ɓe inni o ko forcé be Allah nula nulaaɓe ɓen e meɗen. Fii honɗun? Himo ɗaɓɓiri en yo en waɗu piiji, himo haɗi en piiji. Enen e makko en waawataa échange konnguɗi. Jooni, bee o immina woɓɓe goo ko ara yeetoo en ko o faalaa yo en waɗu kon, yeetoo en ko o haɗi en yo en waɗu kon. Kamɓe ɓe ƴetti ɗun ɗon, wonaa goonga. Allah ɗun farlaaki mo fes. Aslan farlaaki mo tagugol en, farlaaki mo malnugol en, farlaaki e makko lettugol en. Ko o waɗi o ko si mo faalaa, o wi'i tafaddulan. Ko ɓay himo yiɗi. Ko teddungal makko, ko sabu teddude mo, sabu moƴƴugol makko o waɗi. Ene ana u'tika hada tafaddulan. Ɗun ɗoo mi okke tun, ɓay mi tawii no welammi. Jooni e jonna goɗɗo goɗɗo. Ah, tasi ko non ko ɗun ko obligatoire. Mi waɗani tun. Ɗun wiyetee at-tafaddul. Tatafaddal alayya ya akhi. Waɗirana ɗun ɗoo tun fii ɓay ko a koohoo, ko a tedduɗo, ko a moƴƴuɗo. Idan ko o neliri oo Nulaaɗo haa e men, ko sabu moƴƴere makko, sabu ɓural makko tun. Yo Allah juulu e oo ɗoo, julɗe Allah ɗen, e kisi Allah yo wonu e hoore oo ɗoo. E hombo kadi? Wal aali, e ɓeynguure makko nden kadi. Janngiino al aali, woɓɓe no fottana kan Banu Haashim, ɓen ko e aali on jeyaa. Ɓeynguure makko kanko Nelaaɗo, e ɓeynguure Ali nden, e ɓeynguure Ja'far nden, e ɓeynguure Aqil nden, ɓee ɗoo ko e aali on jeyaa. Ɗun ɗon kan no fottana. Bi maana Qurayshiyanko, e on no, e Banu Haashim, no ton hay ɓeynguure Abu Lahabi ɓen, gomɗinɓe ɓen. Ɓee ɗoo fow ko e aali jeyaa. Woɓɓe no watti e maɓɓe Banu Abdul Muttalib fow, ko ton ɗon ɓuri yaajoyde. Ɓay ɗon woni haray ɓii baaba gootooɓe maa baaba gootooɓe Banu Haashim ɓen naatori nder ton. No ara tawa aalo on no faadaa ɗon umma on fow, mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kala gomɗinɗo Nelaaɗo no naati e aal makko. Sabu o wi'no, "Bilaalu minna aalal bayti." Bilal ko e amen jeyaa, ko e ɓeynguure nden, ka nder suudu o jeyaa. Yo yurmeende Alla nden wona e ɓee ɗoo kadi, wa sahbi, e wondiɓɓe ɓen, jam'u sahib, wondunooɓe Nelaaɗo ɓen, e wi'ino ko kala gomɗinɗo Nelaaɗo, tawi Nelaaɗo no wuuri, yiidi e makko. Hay si tawii ko miniti gooto ɓe wondi, haray o kontaama e sahaabaaɓe ɓen. Wa atba'il huda, e jokkuɓe peewal ngal, ɗoo no fuɗɗii e taabi'iina en, ko heeduɓe e sahaabaaɓe ɓen, e heeduɓe ɗon ɓen, e heeduɓe ɗon ɓen, e heeduɓe ɗon ɓen, haa kala jokkuɗo peewal. Enen kadi en naatori nder ɗon ɗoo haa tuma darngal ngal darii. Jokkuɗo peewal o, haray oo du'aa ɗoo hewtii mo, ɗum julɗeele Alla ɗen e kisiyee makko on yo wonu e hoore ɓee ɗoo fow. Limoore jelu o wi'i, "Bi addi ma'lumaati Rabbi abada." Limoore anndaaɗi jeyɗo lan on haa poomaa. Bi addi ma'lumaati Rabbi. Al ma'lumaat, ma'lumaati Rabbi, ma'lumaat ko mahsuura. Kono ilmu Alla on gayr mahsuur. Ko annduɗaa, yani ma'lumaatu ka, piiji ɗi annduɗaa ɗin. Maanaa ko Alla subhaanahu wa ta'aala, ɗi Alla anndi ɗin ɗi fow. Sa faalaa ɗuɗɗinde, sa wi'i beru ko Alla anndi kon. No ɗuuɗi ka? Ɓay kaakun, ko kun fanɗi woo, ndey kun tettoo futta, Alla subhaanahu wa ta'aala no anndi. Gabbun jarra ko kun sewi woo, Alla no anndi fii makko. Cintun ndiyan, ko kun woni ka luggoy woo, Alla no anndi fii makko. Idan, yani yo Alla juulu e hoore Nelaaɗo on, e hoore ɓeynguure Nelaaɗo nden, e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, e jokkuɓe peewal ngal ɓen, beru ko Alla anndi kon fow, beru piiji ko Alla anndi kon fow. Haa poomaa, maanaa bi adadul khalaa'iq. Limoore tagoore nden fow. Ɓay tagoore nden fow Alla hino anndi. Amma ganndal Alla ngal kañun alaa ka hatti. Piiji anndeteeɗi ɗin lannay, tawa ganndal Alla ngal kañun lannaali. Si himo anndi ko woodi kon, himo anndi hay ko alaa. Abadan, ko haa poomaa, alaa ka haaɗi. O wi'i, "Wa ba'du, innal ilma fardun lazima kulla mri'in mukallafin an ya'lama ma awjaba Allahu min al ahkami alayhi fi shara'i'il islami." وإن خير ما اعتنى وشمرا له الفتى ما فيه نفع للورى. وقد رأيت حاويا مختصرا مهذبا للمبتدئ ميسرا للفاضل الساهي إبراهيم حباه مولاه الرضا المقيم يدعى بترغيب المريد السالك في مذهب الحبر الإمام مالك، فرمته نظما رجاء أن يحصلا للمبتدي نفعا وحفظا يسهلا، وربما قدمت أو أخرت أو زدت أحكاما بها تممت، سميته بأسهل المسالك لنظم ترغيب المريد السالك، وأسأل الله بجاه أحمد وآله الغر بلوغ مقصدي، وأن يكون خالصا لذاته وموجبا للفوز مع مرضاته، ونافعا لمن حواه أو قرا، أو من وعى، أو من سعى، أو أمرا، وعصمة من كل زيغ أو زلل، فإنه حسبي عليه المتكل. O wi'i, wa ba'du, si feƴƴii ɗun ɗoo, muqaddima ko o wi'i ɗoo ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, qirritanoo mo tawhiidi on, toranoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, yo Allah juulu e makko, toranoo kadi mofte ɗen fow. Si ɗun ɗon feƴƴi, o wi'i, "Innal ilma", tabitii wonde ganndal ngal, "fardun", ko farilla, "lazima", ɗoo kadi alifugol itlaq, ko lazima, waɗɗiiɗo, ko farilla waɗɗiiɗo, fardun e lazimu, mutahattimun, ɗiɗo fow ko maanaa gooto. "Kulla mri'in", no waɗɗii kala neɗɗo, ganndal ngal ko farliingal, waɗɗiingal kala neɗɗo. "Mukallafin", hellifaaɗo, "an ya'lama", nde o anndata, sabu alif on no kadi ko itlaq, "an ya'lama", nde o anndata, "ma awjaba Allahu", ko Allah waɗɗini ko, "minal ahkaami", immorde e ñaawooje, "alayhi", e hoore makko. Annde, anndugol, kala neɗɗo hellifaaɗo, o anndugol ko Allah waɗɗini e hoore makko e ñaawooje, ɗun ko farilla koy. "Fi shara'il Islam", e sariyaaji Lislaamu ɗin, ɗun ko laaɓal ngal, julde nden, korka kan, hajju ngun, zakka on, anndugol ko harmi e ko dagii ka ngeygu e ka gollondire. Ɗun ɗon no waɗɗii ɗen ñaawooje ɗon anndugol ɗe. No waɗɗii kala julɗo hellifaaɗo. Ammaa wonugol karamokoojo kummaluujo, wona mufti, ɗun ɗon ko farilla yonondirteeɗo. Si en heɓii woɓɓe goo, en yoninoray ɓen ɗon. Kono anndugol ko tawata si a anndaa ɗun ɗon diina maa kan feewataa, ɗun ɗon no waɗɗii gooto kala koy. O wi'i, "Wa inna khayra ma a'tana wa shammara." O wi'i, tabitii wonde ko ɓuri moƴƴude, ko toppitii, ñorani, lahu, wonande ɗun ɗon fii heɓugol ɗun, alfata, suka, ma fiihi, ko ko woni e muuɗun, naf'un, nafoore, lil wara, wonande tagoore nden. Yani ko ɓuri moƴƴude, ko sagata ñorantoo, toppitoo, yanganoo, etoo fii heɓugol, ko ko tawata so o heɓii ɗun ɗon, o nafay tagoore nden. Alaa ko neɗɗo nafirta tagoore nden hewti ganndal. Wonaa jawdi, wonaa laamu, wonaa jaahu, wonaa goɗɗun. Alaa. Jawdi, ko woɓɓe goo okkorta, yaha haa tawa ene, si mi feƴƴii ɗoo, ko mi mari kon lannay. Ko ganndal tun woni, a okkay goɗɗo ɗun ɗon, o wuurida e muɗun haa o maaya. Hara ɗuytaaki, hara ko maa kon an kadi ɗuytaaki. Si a janngini goɗɗo hono salligortee, ngurndan makko ɗan fof o naftoray, ñande o ñande mo salligaade. A okkotaa goɗɗo jawdi tawa ndin ɗon o wuurida e mayri, yani tawa ñande o ñande o huutoray ndi. Welataa fii. E waawi jannginde ɗoo yimɓe wuluure mas'ala diina, honno ɓe salligorta, ko honno ɓe juulirta, mo bee maɓɓe gollitira ɗun ngurndan mun ɗan fow. Woɓɓe goo kadi yi'a e maɓɓe, maa ɓe janngina woɓɓe goo, ɓen ɗon kadi wono e miliyonji, miliyonji ɓe nafana. O wi'i, "Wa qad ra'aytu", gonɗi mi yi'i, yani ko kitaaban, ko ɗoo o addaali kitaabu, o addaali mawsuufu, o addu sifa. Mi yi'i haawiya moftunde, hawa. Ko ɗoo conteneur, ko alhaawiya wi'etee. Conteneur ko mooɓata piiji. Conteneur ɗi annden ni, wi'etee ko haawiya. Mi yi'i mooɓunde, deftere mooɓunde, mukhtasaran, raɓɓinɗinnaande nde yanñaaha, muhaddaban, seɗaande laɓɓina, tahzib, ko suutugol itta piiji ko lorrata kon fow maa ko kaani kon fow maa ko alaa nafoore kon fow lutta nenndini, tahzib. Deftere raɓɓinɗinnaande hinde mofti non ñaawooje ɗaɓɓaaɗe ɗen tigi on ka fiqhu, ɗe fow mayre. E nden ɗon lil mubtadi, wonande fuɗɗotooɗo, muyassiran, muyassira ko nde newnanoore, ko nde newnanay fuɗɗotooɗo fii yo heɓu fuɗɗoode ka ganndal fiqhu. Nden deftere ɗon siforaande nii, hinde mofti ko ɗaɓɓaa kon ka dambuɗe fiqhi, hinde raɓɓiɗina nde juutaa haa, hinde seɗaa kadi ittaa mas'alaaji ɗi ɗuuɗaa nafoore, lutti ko jogii nafoore, hinde hoynana fuɗɗotooɗo. Mi yi'i nde deftere ɗoo, hombo wallifii nde? Lil faadili, wonande ɓurɗo neɗɗo, jogiiɗo ɓural. As-Sahaa'i. Oɗo Sahaa'i e wi'ino, qiyaasa on ko As-Sahaawi. Ko e Saha, Suha, nokkuure no wi'e, balda no wi'e Suha, ko ɗon o jeyaa. Ibrahima wi'eteeɗo Ibrahima, ko Ibrahim As-Suha'i Al-Fadili. Ko non wonnoo tartiibu on. Ko sabu gimol ngol o artiri, o artori ko sakkitortee ko wasfu on, du'a sakkitaade mawsuufu on. Sa sifoto, a wi'ay kaari moƴƴo. Wi'ugol moƴƴo kaariijo. Ene no junniti, kono si ko gimi, no newna wonde artorgol ko sakkitortee ko, sakkitora ko artortee ko. Maanaa, mi nde deftere ɗoo ko hombo wallifii nde, ko wi'eteeɗo Ibrahim As-Sahaa'i, o sifiino wonde o Al-Faadil, ko jogiiɗo ɓural, jogiiɗo teddungal, ko koohoo. Habaahu mawlaahu, habaahu, yo okku mo mawlaahu, jeyɗo mo, yani, ko fi'lu maadi, habaahu okkii mo, kono ko faandaa ko du'a. Yo okku mo mawlaahu, jeyɗo mo, ɗum ko Allah, ar-rida, welayee, al-muqiima, o addi alif on ɗo, al-muqiima, duumiiɗo. Allah okkor mo e welayee duumiiɗo, welayee Allah on yo duumo e hoore makko. O du'ani oo ɗoo wallifira nde deftere, e raɓɓinɗinniinde, moftunde mas'alaaji fiqhi ɗin. Wanni mo oo ɗoo du'a. O wi'i nde deftere yud'a, hinde nodditiree, hinde wi'ee, bi targhibil muridi salik, ko non nde wi'etee, targhibul muridi saliki fi madhhabil habril imami Malik, bi targhibi, rerɗingol, al muridi, faalaaɗo, as-saliki, naatoowo, faalaaɗo naatugol, faalaaɗo ƴettugol laawol, fi madhhabi, e laawol, al habri, ganndo, habr, ko jogiiɗo ganndal fayda ka hattoy ɗon, en habrul umma. Ibnu Abbas, honno Nelaaɗo jammunoo mo, habrul umma, ganndo ɗee mofte. Ganndo al imaami Malikin, almaamiijo wi'eteeɗo Malik ibn Anas ibn Abi Amir al Usbuhi, o aroy yeeso fii wowlugol fii makko. O wi'i nde deftere ko non wallifiiɗo on inniri nde. O wi'i nde ko rerɗinde faalaaɗo naatude e laawol Imaam Maalik ngol. Mo no faalaa naatugol jokka e laawol Imaam Maalik. O walli deftere, o wi'i nde ɗoo rerɗinay on tigi, sa janngii nde tun, a yiɗay madhab Imaam Maalik on. Kanko oo ɗoo naadim yuɓɓuɗo on, ɓay o wi'i nden deftere nden ɗon naa yuɓɓaande. Targhib al-Murid Salik ko deftere wertaande, wonaa yuɓɓaande fes. Ɓay o wi'i, mi yi'i nde, farumtuhu, mi ɗaɓɓiri nde nazman yuɓɓugol. Mi ɗaɓɓi e mayre yo mi yuɓɓu nde jooni, mi waɗa nde gimɗi. Sabu honɗun? Raja ka jortagol an yahsula, aslan, an yahsula, alif on ko itlaq, nde heɓata, lil mubtadi, wonande fuɗɗotooɗo, o heɓa naf'an, nafoore, ko nde yuɓɓaa kon, wa hifzan, wonande hunjagol kadi, yashula, newanoo mo. Yashula. Ɗin fof alifuuji ko fii no heytogol doƴƴitora wela. Anndi sa yii jooni, farumtuhu nazman raja an yashula, a pooɗi ɗum. Lil mubtadi naf'an wa hifzan yashula. Ɗum ɗo wi'gol, farumtuhu nazman raja an yashula. Lil mubtadi naf'an wa hifzan yashula. Wonaa gootum ka hito, hito ngon no welirta non, naa gootum. En anndi yimoowo ɓen no yimoowo leeɓay. Fii pooɗay doƴƴita, fii no hito ngon welira. O wi'i ko mi yuɓɓiri ɗum ɗoo, ko jortagol wonde fuɗɗotooɗo ganndal mo muutaaki, o heɓay nafoore ko mi yuɓɓiri o kon. O wi'i kadi welanay mo fii hunjagol. No anndaa hunjagol ko yuɓɓaa kon, gimɗi ɗin ko ɗum ɓuri welde fii ɗe hunjagol ko wertaa kon. O wi'i kono e nder yuɓɓugol ngol, o wi'i, wa rubbama, kono no waawi wonde, qaddamtu, mi ardina, rubba, no gasa, no wona. Rubbama, ii, no waawi wonde. Satadhhabu ila al-madina? Rubbama. A yahay Madiina, wonno. O wi'no wonde, qaddamtu, mi ardinay, aw axxartu, maa mi sakkintinna, mi ardina kanko ko o sakkintinnunoo, maa mi nenna ko o ardinnoo. Bi maanaa no oya, no o naɓiri non, masalaaji ɗin ka yuɓɓugol, ɗi waawataa yaarude non. Wonde bee goɗɗum attoo e kanko ko o naɓunoo yeeso, kanko yuɓɓuɗo on o artira ɓaawo. O wi'i, aw zidtu ahkaman biha, maa, aw zidtu ahkaman, maa mi ɓeyda ɲaawooje goo. O wi'i mo addi ɲaawooje goo, kanko yuɓɓuɗo on, ɗe kanko wertuɗo on, Ibrahima Suhaa'i, ɗe o addaama, o ɓeyda e hoore ɗen ɲaawooje. Biha, sabu ɗen ɲaawooje ɗon, tammamtu, mi timmini. Ɓay kanko ari haa ɗon nandi, ɗum wawi hara o yejjuto nden ɲaawoore ɗon, maa haqqille makko ɗen ɓowro no ɓucci e ma ɲaawooje ɗen, o wi'i mi adda, mi timmintinna fii yo ɓeydu timmude. O wi'i, sammaytuhu, mi inni non ndii njuɓɓudi ɗoo, bi ashalil masaliki, ko ɓuri newaade e laawi, li nadmi targhibil muridi saliki, fii yuɓɓugol ndee deftere wi'eteende rerɗingol faalaaɗo naatude e laawol Imaam Maalik. Saalik ko yahoowo on, maslak ko laawol ka reweteeɗo. O inniri nde ni ashalul masaalik. Ko non o wi'i. O wi'i, wa as'alullaha, miɗo toro Allah, bi jaahi Ahmadi, o wi'i sabu jaahu Ahmad, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jaahu Nelaaɗo. Jaahu ko martaba, ko teddungal, ko ɓural, ko koohankaagal. O waɗi tawassulu ɗoo, o jokkori, o waɗi tawassulu e Allahu subhanahu wa ta'ala, jaahu Nelaaɗo. Ɗum ɗoo ko da'ab as-suufiya, suufiyankooɓe ɓen, kamɓe hiɓe jaɓi ɗum ɗoo, hiɓe huutora ɗum ɗoo moƴƴi. Bi jaahi man la nabiyya ba'dahu, bi jaahi Muhammadin, bi jaahi sayyidil mursalin. Kono yimɓe tawhiidi ɓen, ɓe jaɓaa ɗum ɗoo. Haqiiqa, ko pellet Nelaaɗo no mari jaahu. Ɗum kan sikki walaa. Enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, en alaa hewtiiɗo mo jaahu. Si tawii jaahu ko teddungal, ko martaba, ko yiɗegol ka Alla, ko ɓattagol Alla, ko teddugol ka Alla, hombo eɓɓindirtee ɗum e Nelaaɗo? Alaa. Kono no sella, yandi no sella ka ɓattoren Alla, waɗen wasiila jaahu Nelaaɗo on. O'o. Ɗum ɗoo welanaa faamande mo, mo anndaa. Ɓen ɓe yiɗaa e Nelaaɗo. Annaaɓe ɓen ni o goɗɗo wiyata jaahi nabi. Ɓe kadi ko yimɓe on ɓe ni. Ya akhi, meɗen yiɗi Nelaaɗo. Kono anndi ko no jeejirta Alla. Naa ko Alla waɗi kon jeejirtaa mo, ko an ko waɗɗaa kon. Ɗa jeejira Alla ɓural makko, e teddungal makko, e koohankaagal makko, waɗaa ɗum wasiila. Waggol wasiila, hii, no woodi wasiila dagiiɗo, no woodi wasiila mo dagaaki. Wasiila ko jokkorgal, maanaa ko pont, maa ko liwndu. Ko tawata ɗum ɗoo a waawataa hewtude ɗoo an. Ɗaɓɓaa non ko walle fii yaa hewtu ɗon. Jooni si mi faalaama yiidugol e président, mon chef de l'État, mi waawataa e maɗɗo tun mi yaha ka palais, min na jooni, awa, gardi ɓe, mi feƴƴa, mi faala yiide lanɗo on. Si mi faalaama yiide makko, ko honno mi watta? Ko mi rewroy woɓɓe goo. Mi waawi rewrude premier ministre on, mi waawi rewroyde e secrétaire général à la présidence, miɗo waawi rewrude woɓɓe goo. Haray mi jeejii on wallee lan, mi waɗii on wasiila jokkorgal fii yo on wallan mi yiida e président. Ɓen non no waawi rewde protocole ji goo haa ɓe yuɓɓindira men haa mi heɓa rendez-vous mi yaha. Ka Alla non naa non. Ka Alla ko honno watta fii yaa hewtoy ka Alla tigi, yaa ɓatto Alla, ko dewe ko wonɗaa e waɗde kon. Ko ɗum waɗi ɓee yahunooɓe, tatooɓe, ɓe laawol fottinnoo, mo bee no fokkiti, E nokku goo ɓe ari ɓe hawri e laawol. Honto yahata? Ko nokku kaari mon e yaade. Min kadi ɗoo ko takko ton. Awa waɗen laawol. Ɓe tato. Ɓe jokki, ɓe yahi haa e hakkunde ndiyam saaji. Ɓe ni, ɗaɓɓen ka ɗum wonen. Ɓe dogi ɗon, ɓe yi'i fammeere. Ɓe ni, naaten ɗo, soren ɗo. Ɓe sori ɗon. Alla tawi ndiyam ɗan alaa hewtude ɓe. Kono ɓe heɓi albalaawu. Hayre iwoy to, talloy ɗon, Alla talloy ɗon hayre haa addi ka hunduko fammeere, wi'i ɗon wak. Ɓe ñawa ɗon taale ɗon ti. Naa ka aduna wonde, naa ka laakara wonde. Ɓe wi'i honno watte? Ɓe ndaarindiri, ɓe fof ɓe ka nder fammeere ɗon. Hay jolkol luttaakoy. Nde hayre ko pellet, ɗee ɗoo ko wa yimɓe bus waawata nde fooɗude nde iwa. Ɓe ni ɗoo ko Alla soki en ɗoo. Ɗoo, mo bee men yo ndaari ko golle honɗum wanno, hara ko fii Alla tun o waɗirnoo ɗen golle ɗon. Waɗen ɗen non wasiila, on tigi jeejira ɗen non Allaahu. Mo bee yo miijito. Goɗɗo ni min mi annditi. Mi annditi lan waɗanno Alla goɗɗum. Ɗum no ko fii makko tun. Himo anndi, miɗo anndi ko fii makko tun mi waɗirno. O wi'i min, miɗo joginoo ɓiɗɗo bappa an, jiwo. Miɗo yiɗi mo. Ko gorko yiɗata sonnaajo kon fof, miɗo yiɗi mo. Mi haɓɓitii men boniday tun. Mi jokki mo, mi jokki mo, mi jokki mo. Fii men waɗu bonki. Kono o sali, tawi ko debbo, wonaa debbo Facebook. Debbo moƴƴo. Kami aray woyno, mi wakkilaaki de. Bonki ki mi wakkilaaki. Si ko ƴettere na ella, kono bonki mi wakkilaaki. Mi tawi, mi terti. Alla jarriboyi ɓe non, ka suudu maɓɓe ɓe weela, tawi ñaametee alaa fes. O ari o tawi mi lan jogii mo en. O inni, miɗo faalaa yaa wallan men, ko ñaametee alaa ka suudu. Min ni, wala, men taafi. Aray ko ka réponse, ko adii réponse. Iya, anndi. Si ɗan ɗon ɗumantinde, keɗaa kadi ɗumantinnoto. Anndi, imo banni habbi. Oya, mi ha. Mi wakkilaaki. Oya, mi awa gasi. Awa yo. Oya, seeɗa tawi yarata ko ni. Alaa. Alaa, alaa tawata ko cewɗi woni amara. Oyi, awa gasi jooni, awa feere alaa. On ni feƴƴi mo hen. O naati ɓe soki, ɓorto, o ɓorti, waali, o waali. Kan kadi suka on o ɓorti, o fokkitani mo tun, jiwo on wi'i, "E, hulu Alla. Ta uddutu, wa uddaa si wonaa hara ko e hoore haqqi, e hoore goonga." Fewndo ɗon, ɗum ngol konngol fayda ngol ka ɓaawo noppi ngol rewata. Kara han? Fewndo ɗon ka tawata on tigi siwri, faale on immike haa hewti. Ah, kono Alla waɗi ɗum naati ka noppi, hewtoy ka ɓernde. E hulu Alla. Alla waɗi kulol makko ngol kanko Alla ka ɓernde makko. O immi, o ɓorni, o immi. O yanaali makko few, o memaali. O ƴetti muuɗi kadi, o jonni mo, ko o yalti lanndinoo kon, o jonni mo, inni yo. O inni Alla ɗa anndi ko sabu ma hanno mi yana e makko. Hiya anndi ɗum pellet. Na goɗɗo woo ko fii ma an tun, awa ɓay ko fii ma an tun mi waɗirnoo ɗum, mi jeejiri ma ɗum, udditanii men nde are. Hayre nden dirti, dirr. Ɓe ndaari, ɓe tawi pellet jagal fo aduna ni. Kono yaltataako. Kono non jooni hentike seeɗa, henndu watti wifude. Goɗɗo eni min kadi mi annditi. O wi'i min, miɗo ɗoftino yummaange ben an, haa miɗo ɓurni ɓe hoore ɓeynguure an nden. Min ko mi gaynaako, jokkayɗo gelooɗi. Si mi arii, mi ɓirii, mi arii taho ko yummaange ben an taho mi naɓanta ɓe, ɓe nafo haa tuma ɓe luttini, si mi addan non ɓiɓɓe an ɓen e ɓeyngu an. O wi'i ñande goo non, mi niɓɓoyi, mi artugol, mi tawi ɓe ɗaanike, mi ɓiri, mi ari, mi dari ka dambugal, kon, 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 deƴƴiti, kon, kon, kon. Mi aan ɓe findinde, mi insista, mi findina ɓe. Ɓikkoy koy ari daranii mi. Baaba men yaray, baaba men yaray. O ilan tampi ɗo ɓiraaɗan ɗan. Ɓikkoy koy nana, baaba men yaray, baaba ko, baaba men weelaama. Min ni on yarataa tum, haa tuma neenange ɓen an yari taw. O wi'i mi tambi ɗum ɗon haa subaka. Miɗo darii ɗon koye ɓikkoy no wulla, no taaroo mi ɗon, no jogoo mi, no jeejan mi. Min ni on yarataa haa tuma neenange ɓen an taw yari. Haa ɓe fini ka subaka, ɓe nafi, on tuma non mi jonni ɓikkoy an koy ko yari. Alla, si tawii ko fii maa mi waɗirnoo ɗum, ko an yamiri yo ɓiɗɗo ɗofto neene e baaba. Mi waɗi ɗum ɗon, mi ɓurni neene an e ben an e hoore ɓiɓɓe an ɓen e ɓeyngu an. Alla uttitan men ɗoo. Hayre nde kadi mi girrunde, pottiti kadi fay. Tawi hoore feƴƴay, kono balaaje ɗen feƴƴataa. Ɓeyni maani. Lutti gooto, ɓeyni an kadi wowlu. Ah, on non so heɓaano kan kadi ko wowla. Kono Alla waɗi, kan kadi mo waɗi ko moƴƴi. O wi'i Alla, hiɗa anndi. Min ko mi gollinanooɗo yimɓe, mi yoɓa ɓe. Mi patron jo, mi ƴettano yimɓe ɓe gollanan mi, mi yoɓa ɓe. O wi'i goɗɗo goo mi ƴetti mo, o gollanin mi haa o gayni. Mi yoɓi mo ko min haaldunoo kon, o añi. O wi'i ɗum no fanɗi. A ɓeyday. Inna, o wi'i ko ɗum haaldunoo ɗen. O wi'i a accu ɗon. Mi hakkidi ma e Alla. O añi, o nangi laawol makko, o wi'i. Miiji ko honno mi watta ɗum? O wi'i, mi waɗi honɗum? Mi ƴetti ɗum, mi yeeyi. Ƴetti mbuɗɗi, mi soodoyi dammol. Mi addi dammol ngol. Dammol ko rimi. Ɗuuɗi, ɗuuɗi. Mi soodi na'i. Ɗin na'i ɗuuɗi. Mi soodi gelooɗi. Ɗin ɗuuɗi. O wonoyi duuɓi, o artoyi. O rewi ɗon inni, "Salaamu aleykum. On annditii lan?" Mi annditaali ma. O inni lan jogii haqqe e juuɗe mon ɗoo goy. Mi gollan on ɗoo hitaande kaariire. Yoɓuɗon mi, mi yawi, mi añi, mi acci ɗoo, jooni mi arani. Marsoyaali ka mi yahi ɗoo. O inni, "Aa, ko an wonnoo kaariijo. Mi annditii ma non jooni." Mahi. O ari tawi na'i ɗin woni no ayɓe. Wuro. Dammi ɗin wuro. Gelooɗi ɗin wuro. O wi'i ɗum ɗoo, ko yi'ataa ɗoo kon fof, e ɗii daabeeji ɗoo fof ko an jeyi. Woodi, wota on sabota, yo on anndi ko wonnoo hakkunde maɓɓe. O wi'i, "Hey, ko kañum nii, ko ɗum Alla barkini." Ko ɗum mi yeeyunoo, mi soodi dammol, kol dammol barki, mi soodi na'i, ɗin ɗon barki, mi soodi gelooɗi, ɗum ɗoo fof, ko kañum nii nani. Sina hara ko okkorɗaa mi, ɗum ɗoo fof ko an jeyi. O soggi fof, o yetti soggi. On mo ɓe waccaali hay gootum ngol. O naɓi fof, min kadi mi innaali hay huunde. Alla, si tawii ko sabu maa mi waɗi noon, hulgol mo. So anno min, min mi anndaa fii maa. An ko woni hon? Imani ɗo. Alaa ko waɗay ma. Ɓay anndi ko fii maa mi waɗirno. Alla wuttan min ɗo. Hay mi wutti ɗum nani no. Ɗum ɗo at-tawassulu bil amali salih. Jokkorgol Alla jeejira mo golle moƴƴe ɗe waɗuɗaa. Ɗa waawi juulugol haa gayna inna Alla, sabu ndee julde nde mi juulan maa ɗoo, okkora huunde kaari maa danda huunde kaari. Maa hoora ka huntotoɗaa ɗon, inna Alla, kaa korka ka mi hoori ɗoo, mi jeejirii ma kaa korka. Naɓan Makka. Okkoran huunde kaari, okkoran jiidi, okkoran jawdi, okkoran laamu, okkoran teddungal. Jannga Alqur'aana, Alla ko mi janngi ɗoo koo. Mi jeejirii ma ɗum, ɗon waɗana huunde kaari. Waɗa sadaka, Alla o sadaka ko mi waɗiri ko fii ma. Mi jeejirii ma ɗum ɗoo, danda huunde kaari, ma okkoran huunde kaari. Dewal kala ko waɗa. Ɗum ɗon ella Alla. Tayyib. Ɓee ɗoo, ko honno ɓe dallinori? Kamɓe daginɓe yo neɗɗo jokkor Alla, o jeejira Alla jaahu Nelaaɗo. Ɓe jogii hadisaaji lowɗi, ɗi buy goy. Yaa heɓa hadisaaji jeɗɗi. Ko ɓuri lollude majji ko ɗiɗi. Hadis wi'aaɗo ko hadis arano on, wo Nelaaɗo no maaki, wi'en wo ɓay ko fenaa ɗum, ko jooɗaa moƴƴinaa, tun ko goɗɗo jooɗii invente, wi'etee al mawdu, al hadisul mawdu, al wadu. O inni, "Is'alullaha bi jaahi, fa inna jaahi inda Allahi azim." Wo Nelaaɗo no maaki, goɗɗo ñaami haa haari jooɗii winndiri ni. Tororee Alla jaahu an on, wo Nelaaɗo maaki ɗum. Tororee Alla jaahu an on, sabu jaahu an on ka Alla, ɗum no mawni koy, ɗum na sama ka. Wa laysa bil hadith, bal huwa mawdu. Fow karamokooɓe hadis, annduɓe hadis ɓen fow no fottani ɗum ɗoo ko mawdu, hadis o fenaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maakaa ɗum hannde, maakaa ɗum janngo. Ka ɓe ɓuri jogitorde ɗon, ko oo ɗoo hadis, hadisu darir, ɓen hadisu ama, o hadisu darir. Neɗɗo bunɗo ari tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inni, "Ya Rasulallah, is'alillaha an yarudda basari." Nelaaɗo, o wi'i, "Toro lan Allah, yo Allah artiran lan giɗe gite am." Neɗɗo bunɗo ari tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, mi torike ma, toro lan Allah, yo Allah artiran lan gite am ɗen." Rasul sa maaki, "In shi'ta da'awtu wa in shi'ta sabarta wa sabru khayrun laka." Sa faalaa mi toroto Allah dey, sa faalaa muññoɗaa ko a muññagol mo ko ɗum ɓuri ma moƴƴande. O wi'i, "Fadu, toran lan Allah yandi." Nelaaɗo maaki, "Yaw salliwoɗaa." O yahi o salli. O inni, "Ud'u bi hadha du'a. Qul, Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Wa inni uqaddimuhu ilayka fashaffi'hu fiyya." كما ورد اللفظ قريب من هذا. هذا الحديث رواه الإمام الترمذي في سننه، وقال حديث حسن، حسن صحيح أو حسن. Ɓay Nelaaɗo wi'i mo yo salligo, Nelaaɗo maaki salligo, jannga oo du'aa ɗoo, inna Allah, miɗo ɓattora e maa Nelaaɗo maa on Muhammad, Nelaaɗo yurmeende. Mi waɗii oo ɗoo yeeso an fii hewtugol ka maa, eew, li haajati faqdiha. Sabu oo haaju an, huntanan haaju an, fa shaffi'hu, tefin mo e an. Hadis o ko nii ardi. No wi'ira no Imaamu Tirmidi, mo filli hadis o, mo wi'i hadis o ngal ko mo selli. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen karamokooɓe ɓe tawta Imaamu Tirmidi wonde hadis o no selli, hadis o na selli. Si en farli himo selli. Oo ɗoo tawassala bi du'aa'i nabi sallallahu alaihi wasallam, la bi jaahi nabi. Oo ɗoo ko o waɗiri yeeso makko ka du'aa, o waɗiri liwndu fii huntugol haaju makko on ko du'aa Nelaaɗo, wonaa jaati Nelaaɗo. Ɗum ka raɓɓiɗi ɗon, naa jaati Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko goɗɗo, naa kanko on tigi ɓattorta Allah. Si tawii no mo wuuri du'aa makko on, ko ɗum ɓattorta, o ɓattorta Allah. Ko ɓuri laaɓude e ɗum ɗon, seedee ɗum, wonaa ko du'aa Nelaaɗo on ɓattorte Allah naa jaahu makko on. Fewndo ko Umar lonti, radiyallahu anhu, kokke waɗi. Ɓe yahi non juulugol salaatul istisqa, julde yarlinaango. Umar wi'i, "Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al yawma natawassalu ilayka bi ammi Muhammadin, bi ammi nabiyyika. Ya Abbas, qum fad'u Allaha lana." Umar o inni, Allah, hari ko annabaajo maa on men waɗaynoo hakkunde men. Ko on men waɗaynoo ƴanngal, men waɗaynoo wasiila hakkunde men. Awa hannde o alaa ɗoo, o maayi. Hannde non ko men watta hakkunde meɗen wasiila, ƴanngal hakkunde men ko bappa Nelaaɗo maa on. Abbas, immo juulnaa en, immo du'anɗaa en. Abbas immi, immi. Si tawii no sellayno waggol wasiila, tawassulu, neɗɗo mayɗo, sellantaano Umaru, ka o ardina Abbas, o acca Nelaaɗo. Mustahil, waawaa wonde. Idan haray khulasatul qawli, neɗɗo waɗataa ɗoo kan ko waɗi ɗoo kon ko faljere. En tori Allah, yo Allah yaafo mo. Ɓe inna ko wowluɗo faljata. Kono non enen wonaa en watta tawassulu bi jaahi nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, e ɓeynguure makko, al ghurri, jalba yeesooɓe. Ghurru ko mo yeeso mum henti jalbi. Miɗo torra ɗum ɗoo, buluuga maqsadi, hewtugol faandaare an. Ani ko honno ngo faalaa? Ko hewtugol ko waɗugol ko o anniyii ko. waɗugol neɗɗo ko anniyi kon, réalisa ɗum ɗon, ɗum ko si Allah jaɓii koy. Jooni non ko ɗum o tori Allah, o ɓattori o jaahu Nelaaɗo on, o haanno ko ɓattorgol inɗe Allah ɗen e sifaaji makko ɗin, e kanko dewe ko o wannoo kon, o ɓattora ɗum ɗon Allah, o jeejira ɗum Allah, yo Allah o newnan mo ko o faandi ɗoo ko, ko o anniyi kon, ko o fokkitani kon, ko o fuɗɗi kon, yo ɗum yo timmu. Wa an yakuna, e ɗum ɗoo nde laatotoo ko yuɓɓaa ɗoo kon, khaalisan, hara no laaɓani pos, li zaatihi, fii zaati Allah, hara naa yiingo, naa fii manteede. Wa muujiban, tawa ɗum kadi no waɗɗini, lil fawzi, malal, heɓugol ko ɗaɓɓaa kon, ma'a mardaati, wondude e heɓugol welayee Allah. Wa naafi'an, tawa ɗum kadi ko ko nafata, ko yuɓɓaa ɗoo, ko deftere yuɓɓaande, hara ko nafaynde, liman hawaahu, wonande on hunjiiɗo nde, hawa, ko moftuɗo fow, aw qara, aw qara'a. Kono fii yo yuɓɓo, o waɗi mo tashiil, o wi'i aw qara, maa o janngi nde. Aw man wa'a, maa ɗum moftuɗo, wa'a, wa'ay, ko annduɗo maanaa mayre on, aw man sa'a, maa etiiɗo fii no faamira nde, maa faaminira nde goɗɗo, aw amara, maa o yamiri, imma o yamiri yo nde jannge, maa o etiiɗo no nde faamire. Wa ismatan, miɗo tori ma kadi reeneede, min kulli zayghin, kala ooñaare. Yo tori ma, yaa reenan, yaa aynan, yaa hiwan, e kala ooñaare, aw zalal, maa mortagol, ɗum ko faljere, fa innahu, no kanko Allah, hasbi, aw fa innahu, ko haani anndugol ko hasbi, yonii lan, alayhi, ka makko kanko Allah, al muttakal, tuugande, al muttakal, yani al i'timad, tuugande. Allah yonii lan ka mi tuugoo, ka mi ɓahoo, ko mi hoolora. Ɗum ɗoo o waɗi o du'aa ɗoo, yo Allah newnan mo ɗum ɗoo. Allah newnanii mo. Enen kadi en torike ko o tori ɗoo kon fow, ko woni en watta ɗum woo ko jaahu Muhammad. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en janngugol nde, faama nde, huutora nde kadi, okkora en ganndal ɗuuɗungal, arsika en kadi gollitugol ganndal ngal, yaafo en ko wonɗen e farjude kon, waɗana en moƴƴereeji aduna e laakara, timmina en ndu lewru suumayee ndu fuɗɗiɗen ɗoo. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amiin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray faalaaɗo rewta ko ɗum, haray no rewtee ɗo hay.